Ҫӗршыври вӗренӳ учрежденийӗсенче Раҫҫей шкулӗсенчи киноуроксем проект пурнӑҫланать. Ҫавна май класс сехечӗсенче тӗрлӗ регионти шкул ачисем ӳкернӗ фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Вӗсенчи сӑнарсем ачасене йӑнӑш утӑм тӑвасран асӑрхаттараҫҫӗ, тӗрӗс ҫул суйлама вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Енре те кӗске метрлӑ фильм хатӗрлеме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки сюжетра. Киноуроксем проект пирӗн республикӑра ӑнӑҫлӑ аталанать. Унпа килӗшӳллӗн «Виҫӗ хӗвел» фильм ӳкерме палӑртнӑ. Унӑн сценарийӗ хатӗр ӗнтӗ. Чӑваш Енри ачасем нумаях пулмасть макулатура пухса панӑ. Укҫана шӑпах кино ӳкерме усӑ курӗҫ. Проекта пурнӑҫа кӗртме ҫавӑн пекех спонсорсем пулӑшӗҫ. Ачасем кино ӳкерес ӗҫе хӑйсем туса пырӗҫ. Халӗ фильмра вылякан артистсене суйлаҫҫӗ. Унта хутшӑнас текен шкулсенчен заявка йышӑнаҫҫӗ. Ачасем ӳкернӗ фильма ҫӗршыври пур шкулта та кӑтартӗҫ. Киноуроксем кашни класрах иртеҫҫӗ. Вӗренекенсем хатӗрленӗ ӗҫсем тарӑн шухӑшлӑ. Проекта хутшӑннӑ май вӗсем кино ӳкерес ӑсталӑхпа паллашнисӗр пуҫне пурнӑҫра сиксе тухакан ыйтусен тупсӑмӗсене те шыраса тупаҫҫӗ. Шкулта эпир яланах класс сехечӗсем ирттеретпӗр. Класс сехечӗсенче нумай ыйту пирӗн ҫӗкленет, нумай япала ҫинчен эпир калаҫатпӑр. Ҫак уроксем, киноуроксем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ. Ку уроксене ирттернӗ чухне эпир тӗрлӗ киносем пӑхатпӑр, фильмсем пӑхатпӑр, тӗрлӗ хӑнасене чӗнетпӗр, пӗрле ҫак ыйтусене сӳтсе яватпӑр ачисемпе. Ачисемпе кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшне те чӗнме пултаратпӑр. И пурнӑҫра пулакан нумай япала ҫак киносенче курма пулать. Ҫав роликсенче вӗсем хӑйсене кураҫҫӗ. Киносенче кӑтартакан лару-тӑрусем вӗсемпе те пулма пултараҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш лицейра сцена ӑсталӑхӗн студийӗ ӗҫлет. Ӑна Руслан Медведев вӗрентекен ертсе пырать. Кунта ачасем тӗрӗс калаҫма, юрлама, ташлама хӑнӑхаҫҫӗ. Вӗсем кинора ӳкерӗнме пӗрре те хирӗҫ мар. Ҫамрӑксемпе Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тӗл пулчӗ. Вӗсен пултарулӑхӗпе паллашрӗ. Студи ӗҫне вӑл ырларӗ, учительсемпе ачасене хастар пулнӑшӑн тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.